Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Keluhan salah satu warga di kawasan Pekapuran Raya Banjarmasin nang merasa kada diperhatikan setelah dinyatakan positif terpapar virus corona mendapat perhatian dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Seharusnya urang nang bersedia melakukan karantina mandiri di rumah harus mendapatkan perhatian dari pemerintah maupun tim gugus. Keluhan salah satu warga di kawasan Pekapuran Raya Banjarmasin nang merasa kada diperhatikan setelah dinyatakan positif terpapar virus corona mendapat perhatian dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Muhammad Yamin, lawan Prima TV kamarian Rabu 3 Juni 2020, mengaku sangat prihatin dengan adanya pemberlakuan kurang diperhatikannya oleh pemerintah kota satu keluarga nang sebelumnya divonis terpapar virus corona. Seharusnya urang nang bersedia melakukan karantina mandiri di rumah harus mendapatkan perhatian dari pemerintah maupun tim gugus. Terutama masalah ekonomi mereka harus benar-benar diperhatikan lantaran sudah ada anggaran dalam penanganan kasus tersebut. Jika dibiarkan, ada semacam kekhawatiran mereka akan keluar rumah untuk memenuhi kebutuhan keluarganya. Jika ini terjadi, ujar Muhammad Yamin, sangat membahayakan urang lain karena bisa berdampak akan meningkatnya kasus virus corona di Kota Seribu Sungai ini. Tujuan untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona pun menjadi gagal. Politisi Partai Gerindra ini pun menegaskan, pemerintah kota jangan hanya terfokus pada pasiennya, tapi nang harus jua diperhatikan dampak ekonomi keluarganya. Muhammad Yamin meminta tim nang menangani permasalahan ini jangan hanya menunggu laporan kelurahan atau kecamatan maupun RT, tapi harus saling berkomunikasi untuk mengetahui keadaan urang PDP tersebut. Juga sebenarnya kan kalau katakan pasien itu sudah positif, mungkin harusnya dibawa ke rumah karantina lah ya, seharusnya ya. Tapi kalau memang warga sendiri sudah artinya mengisolasi diri ataupun dia berkomitmen, maka ya pemerintah dari khususnya dinas kesehatan sendiri yang akan melaksanakan atau kontrol lah ke sana kan, mengontrol baik dari kesehatannya dan juga baik dari dinas sosialnya dalam memperhatikan kebutuhannya, karena pastinya dia tidak akan melaksanakan kegiatan di luar rumah. Nah, mungkin kalau tidak melaksanakan kegiatan di luar rumah, mau makan apa kalau tidak diberikan bantuan oleh pemerintah kan kepada warga tersebut. Nah, ini lagi-lagi kita juga berharap pemerintah, baik itu tim gugus tugas lah ya, untuk lebih memperhatikan hal-hal tersebut. Muhammad Yamin berharap ada perhatian dari Dinas Kesehatan ataupun Dinas Sosial pada pasien nang mengisolasi mandiri di rumah akibat terpapar virus corona ini.